إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bann frer, bann ser ki ena iman, pena dout ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se lapersonn ki Allah Rabbul Alamin finn elev so ran. E li sel li ki Allah Rabbul Alamin finn dir konsernan li, "ورفعنا لك ذكرك", e sertennman nou finn elev to rapel, nou finn elev to ran. E Allah Azza wa Jal, kan li finn koz konsernan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan sa fason la, sertin bann ulama rahimahumullah zot finn dir ki pena enn personalite dan sa lemond la, ziska azordi, e pou al ziska lezour Qiyama, ki nou konn plis ki li, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E definitivman, parmi bann sours ki finn koz konsernan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se Al-Qur'an. E Allah Rabbul Alamin, li finn koz boukou konsernan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mem ziska ki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn koz lor lemosion Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan Qur'an. Parmi bann parol ki Allah Azza wa Jal li dir konsernan seki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li resanti, Allah Rabbul Alamin li dir, "فلا تذهب نفسك عليهم حسرات." Li dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pena pou to regrete pou seki bann la pe fer, fason ki bann la pe azir. Parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann frer, bann ser ki ena iman, li pa ti ena eksepte enn sel lobzektif, se fer maximum zefor pou retir bann dimoun depi legarman pou amenn zot ver verite. E pou sa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa finn azir dan enn fason egois, pou dir ki zot gide, zot gide, zot pa gide, pa mo problem sa. Me a sak fwa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li fer zefor pou invit enn dimoun ver laverite, pou fer li kit legarman, e li trouv ki sa bann dimoun la mal azir anver li, ouswa zot pa reponn li, zot pa reponn a so lapel, ni a so linvitasion, sa ti lour lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Se pou sa ki Allah Rabbul Alamin finn dir li, pa bizin regrete pou bann la. E parmi ankor lemosion Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan sa kote la, Allah Azza wa Jal li dir, "فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين." إنا كفيناك المستهزئين. Fer, kontign fer zefor pou propaz seki nou finn ordonn twa. Kontign fer zefor pou invit bannla ver seki nou finn inpoz lor twa. E tourn to ledo depi bann moushrik. Pa gagn bannla zot traka. إنا كفيناك المستهزئين. Sertennman, nou sifi pou twa kont bann ki malazir avek twa, ki fer plezantri avek twa, ki fer mokri avek twa, ki fer boufon avek twa. Allah Rabbul Alamin nou sifi. An dot mo, fason ki bannla pe azir, ni sa pou fer twa ditor, ni sa pou aport twa ki dibien, alor vir ledo avek twa, avek bannla. De la mem fason, de lemosion Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam touzour, bann frer, bann ser ki ena iman, kan li pe invit so pep ver Lislam, kan li pe invit bannla ver laverite, kan li pe fer zefor pou bannla kit legarman, pou ki bannla kit foste, Allah Rabbul Alamin dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, فاصبر وما صبرك إلا بالله. Pran pasians. Pran pasians. Kan sertennman to pasians, li pou Allah. Se Allah Rabbul Alamin, se lakoz Allah Subhanahu wa Ta'ala ki pran pasians avek bannla. ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون. Pa bizin to sagrin pou bannla. E pa bizin ki to santi to leker lour, ki to ena soufrans dan to leker, lakoz fason ki bannla pe konplote kont twa. Bann frer, bann ser ki ena iman, sa bann ayat Koran la, se parmi bann ayat Koran ki montre nou klerman ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so da'wa pou invit bann dimoun ver Lislam, pou invit bann dimoun ver laverite, pou netway sa peninsil arab la depi zot pratik jahiliya ki ti ena. Li pa ti enn kiksoz ki fasil. Li pa ti enn kiksoz ki de tou repo. Me Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer boukou zefor. E an retour, fason ki bannla finn azir avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa bien souvan finn bles nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Premie reaksion, se depi so tata, Abu Lahab. Se li ki, kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn pran nesans, li ti extra kontan. Telman ki li ti kontan ki so neve finn pran nesans, li finn liber enn esklav. Imazinn lamour ki li ena pou sa ti baba la. Imazinn lamour ki li ena pou sa personn la. Me samem Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan li mont lor Safa, li dir avek bann Quraysh, dir la ilaha illallah, zot pou fer reisit. E avan ki li dir bannla sa parol la, li koumans avek enn introdiksion, li dir bannla, ki zot panse si mwa inform zot ki deryer sa kolinn la, ena enn lennmi pe vinn atak zot? Eski zot pou krwar mwa? Get reaksion de bann moushrik Makka. Zame nou finn fer lexperyans to finn koz manti. Zame nou konn twa to finn anbet nou. Nou ena konfians lor twa. Se pou sa nou ti apel twa Al-Amin. Me kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir avek bannla, dir la ilaha illallah, zot pou fer reisit, so prop tata, premie ki debout kont li, e dir avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki to pe rir? Se lakoz sa ki to finn rasanble nou? Pou to vinn dir nou kit ibadat de bann idol, pou nou ador zis Allah subhanahu wa ta'ala. E sa lopozision la, li pa finn aret la mem. Allah azza wa jalla, li dir, kan bannla finn reazir, zot finn organize, e zot finn koumans insit bann abitan Makka pou tini ferm avek zot idol, avek ibadat de zot bann fos divinite, e kontredir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kouma Allah Rabbul Alamin li dir dan Soura Sad, وامتلأ الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. Bannla ti pe dir, ti pe organize, vini, nou vinn pli sinser anver nou bann idol. Vini, nou montre ki nou pli fidel anver bannla. E pa les nou gagn anbete par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki pe dir ki kit ibadat de tou bann idol e ador zis Allah subhanahu wa ta'ala. Bann frer, bann ser ki ena iman, li pa nou size pou koz konsernan sa levennman la, Me zis reflesi. Bann ki nofese dan sa lepok la, kan pe dir zot dir la ilaha illallah, zot pou fer reisi. Zot finn insit enn a lot, vini nou montre nou fidelite anver nou bann idol. Zordi, nou ariv enn lepok, kan enn dimoun li pe koz konsernan enn legarman ki existe, e si li trouv ki sa finn fer enn lefe, sipa dimoun finn mal koz li, sipa dimoun finn ankoler lor Facebook, sipa dimoun pe dir bizin bate, nou, ki nou dir nou, e, bizin arete aster, nou bizin arete montre nou fidel avek laverite. Nou bizin fer enn tipe konpromi avek bann ki nofese. Sa se diferans seki ena ant nou, ki nou dir ki nou lor laverite. Nou kontan din Allah, nou kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e nou sinser anver sa din la. Me selman kan ariv ler pou montre ki nou fidel anver din Allah Rabbul Alamin, nou vir ledo, nou ale diferaman avek abitan Makka ki ti fer rezistans kont da'wa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E sa rezistans la, li pa aret la mem. Abu Lahab, li koumans dir louvraz ek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan sa lepok la. Kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe ale, li deryer so ledo. E li pe dir avek bann dimoun, ki li swa bann abitan Makka, ki li swa bann karavann ki pe vinn dan Makka, sa se mo neve sa. Bann dimoun ki etranze avek mwa, li mo neve sa. Mo konn li bien. Sa dimoun la, li enn posede. Sa dimoun la, li fou. Sa dimoun la, li finn fer enn krim dan Makka. Ki krim li finn fer? Li finn rod sanz din so granparan. Res lwin avek li. Res lwin avek li. Parey kouma dan nou lepok nou dir, e, pa al ekout li, sa enn sovaz, pa li koze sa. Zis enn fason pou montre ki farous dimoun de laverite. Kouma nou dir, laverite ena salaf, ena dout ki foste osi ena salaf. Si laverite ena bann presedan ki Allah Rabbul Alamin finn ordonn nou pou swiv bann la, pena dout ki bann ki foste, ki fer rezistans, ki vinn zis dir, pa ekoute, hein? Kouma to ekoute, to rant dan lanfer? Avek sa fason la, koumsi, ekout tou, ekout Karim Mansour, ekout sipa Haroun, ekout sipa Robe, sipa li sorti dan Lenn, Pakistan, li vinn ekout tou. Me selman, selwi ki pe dir lor Koran, Sunna, pa ekoute. Sa, to pou rant direk dan lanfer. Sa se bann rezistans ki finn ena li touletan pou farous bann dimoun depi laverite. E konbien parmi bann dimoun ki temwagne, nou pa ti pe ekoute, pa ti pe ekoute, kifer? Entel ti met nou an gard, entel ti met nou an gard. To pa'nn gete kan li finn koze, so fab ti ouver? To pa'nn trouv enn kafer sa? Zis samem finn koze. Selman zour ki nou finn ekoute, Allah Rabbul Alamin finn fer nou trouv enn lot zimaz. Finn fer nou trouv enn lot realite. E sa pa permision Allah Rabbul Alamin. Nou dir, se bann dimoun ki temwagne, nou finn koste laverite. Bann frer, bann ser ki ena iman, sa ti travay de Abu Lahab. Sa ti travay de Abu Lahab a sak fwa, farous bann dimoun depi laverite. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li kontign fer zefor. E sa zefor la finn ariv dan enn moman kot finn imilie li. Nou konn levennman ki pe fer swalat akote Kaaba, e bann koufar pou fer ditour avek li, poz lintestin d'enn zanimo ki pouri lor so ledo, li finn sibir. Li sorti Taif, li vini, fer bann dimoun bat li, fer bann zanfan imilie li, li finn res trankil. Okontrer, kan Jibril alayhi salam, li vinn ek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e li dir avek li, Mesaze d'Allah, o Mesaze d'Allah, sallallahu alayhi wa sallam, avek mwa, mo ena anz ki responsab bann montagn. Zis dir wi, nou kraz sa lavil la, nou kraz Makka. Zis dir wi, nou kraz sa lavil la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou so traka ki li ena pou so umma, pou so kalite ki li ti ena dan li, li dir avek Jibril alayhi salam, non, parski mo ena lespwar ki dan bann la zot fitir zenerasion, pou ena bann ki pou leve, ki pou pran nesans, pou ador zis Allah Rabbul Alamin. Li pa ti ena laenn anver personn. Li pa ti ena laenn anver personn. Li pa finn dir ki mo finn gagn lokazion pou vanz sa imiliasion ki mo finn fek pase la, alor kraz zot. Me Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn gagn nou traka. Bann frer, bann ser ki ena iman, li finn vers so larm, lakoz ki bann abitan Makka finn vinn pou negosie avek li. Kit sa da'wa la. Kit sa da'wa la, nou donn twa seki to oule. E si to pa kite, to kontigne, nou pou touy twa. Li dir avek so tata Abu Talib, larm dan so lizie, ki mo pe rode pou mo pep la? Ki kiksoz ki mo pe rode? Eski mo pe rod bann la zot ditor? Eski mo finn vinn pou fer bann la kit ditor? Mo pe azir mal anver bann la? Se traka touzour ki li finn gagne. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, touzour bann frer, bann ser ki ena iman, kouma Ibn Mas'ud radiyallahu anhu li dir, enn fwa kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pe koz konsernan enn profet, Ibn Mas'ud radiyallahu anhu li dir, koumsi mo pe trouv sa levennman la. E li pe fer referans a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam limem, li dir ki enn profet finn deboute pou invit so pep ver din Allah Rabbul Alamin, ver Lislam, ver din de laverite. Li dir bann la finn bat li. E sa profet la, so disan pe koule, li pe souy so disan, li pe dir, "O Allah, pardonn bann la, parski bann la pena konesans. O Allah, pardonn bann la, parski bann la pena konesans." Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, li dir, koumsi mo pe trouv sa senn la devan mwa, kouma sa pe deroule. Bann frer, bann ser ki ena iman, nou retourn dan nou lepok. Apre ki nou finn gagn Lislam an kado, apre ki nou finn gagn Lislam san fer okenn zefor, nou pa finn gagn kalot lakoz Lislam. Nou pa finn gagn sipa bate lakoz Lislam. Pena personn dan enn fason ki kouma finn persekit nou lakoz din Allah Rabbul Alamin. Me selman poz nou mem kestion, kouma nou finn reazir anver sa din la? Eski nou pe pratik din Allah Rabbul Alamin kouma bizin? Si nou anvi konn nou realite anver Lislam, pa poz kestion lor 10 ibadat. Zis met nou devan swalat. Zis met nou devan swalat ki Allah Rabbul Alamin finn inpoz lor nou sink fwa par zour. Eski nou parmi sa bann dimoun ki vreman pe onor sa lobligasion ki Allah Rabbul Alamin finn inpoz lor nou? Bann frer, bann ser ki ena iman, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam lor lili lamor, kelke zour ankor reste pou li viv. Bann madam Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, li pe konsey nou, li pe donn nou bann konsey, e parmi so bann parol ki li finn dir, "As-salah, as-salah", pa kit swalat, pa kit swalat, akonplir sa ibadat la. E bann madam Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir ki leta ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li ti ete, li finn afebli, li finn afebli, li ti malad. Li dir ziska ki li nepli ena kouraz pou pronons sa avek so labous, me nou pe tann sa pe sone dan so lestoma. Li nepli ena kouraz pou dir as-salat avek so labous. Li pe afebli, so lizie pe ferme, me nou tann sa mo la pe sorti dan so lestoma. Bann frer, bann ser ki ena iman, esey vizionn sa moman la. E esey gete kouma mo tann muazzin dir, "Hayya ala salah, hayya ala falah", ki mo finn fer? Azordi, mo lamour pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn rezim zis 12 Rabiul Awwal, met bavman dan loto, motosiklet, tir seval deor, pran Kaaba an dibwa, met 4x4, roule, blok partou. Blok partou, montre ki mwa mo enn vre asik Rasoul. Poz ou mem kestion, sa se parmi dernie, bann dernie wasiya, bann dernie konsey ki nou finn gagne. E get sa konsey la dan ki fason li ete. Ki mo finn fer? Eski mo trouv mwa enn personn ki vreman mo pe onor sa ibadat la kouma bizin? O umma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, parfwa dan bann zenn ena disan jihad. Mo pou al fer jihad, mo pou al fer jihad. Ki jihad konsernan swalat to finn fer? Jihad konsernan swalat to finn fer? E ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, lor lili lamor, li pe konsey sa umma la pou so dernie, li pe kriye swalat, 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 e li nepli kapav dir sa ek so labous, li nepli ena kouraz, me bann madam ki ti otour de li, dir nou pe tann sa pe sone dan so lestoma. Eski la osi swalat pa inportan pou nou? E kan nou get mizilman reazir, zis dir li Masjid Al-Aqsa finn bloke devan minisipalite, tou dimoun. Ki traka li pe gagne? Masjid Al-Aqsa pe anpes fer swalat, Zwif pe anpes fer swalat. Masjid devan to laport, to pa finn ranpli li zame. Isi, Zwif pa finn anpes twa isi, pa enn problem sa. Zwif pa finn debout devan laport masjid, finn dir twa pa rantre. Pa gagn drwa pran zarm, finn deboute. Mo pa gagn traka. Mo pa pe gagn traka, mo masjid dan mo landrwa res vid. Me ki traka mo'nn gagne? Zwif pe anpes dimoun fer namaz dan Palestinn. Laba mo'nn gagn traka. Omwin devan to laport avan. Nou bizin gagn traka laba, pena dout. Me omwin devan to laport avan. Si to enn dimoun ki ti ena sink fwa swalat dan twa, lev lame avek Allah Rabbul Alamin, demann Allah pou pini bann la. Pa non pli fer grimas devan minisipalite. Sa se pa din Allah Rabbul Alamin. Ki fason nou reazir kan nou koz ki nou enn vre umma Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam? Bann frer, bann ser ki ena iman, touzour avek sa mem zefor, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou finn dir, finn gagn bate, li finn plore, e ziska mem dan so bann dernie zour, finn anpwazone ziska li malad, li mor. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li enn parmi bann zefor ki li finn fer boukou, se touy bann sunna jahiliya. Se touy bann prinsip ki ti ena dan lepok jahiliya. Bann prinsip ki ti ena dan sa lepok la, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn vinn pou anlev tou, finn vinn pou derasinn li. E premie prinsip ki ti ena parmi bann jahiliya, se ador idol. Se ador idol. Se pou sa ki otour Kaaba, ti ena 360 idol. E Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer zefor, finn fer zefor, finn fer zefor. E kan bann abitan Makka finn aksepte Lislam, finn kraz bann idol, Allah Rabbul Alamin li desann, وجاء الحق وزهق الباطل. Laverite finn vini, batil finn ale. E Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, dan sans enn hadis, li dir, pli pir parmi bann dimoun, se trwa kategori dimoun. أبغض الناس إلى الله ثلاثة. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam li dir, pli pir parmi bann dimoun opre d'Allah, se trwa kategori dimoun. E parmi ladan, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam li dir, selwi ki apre li finn gagn Lislam, li fer zefor pou fer sunna jahiliya reviv. Selwi ki apre li finn gagn Lislam, li fer zefor pou ki sunna jahiliya reviv. Nou koz sef dan sa ummat la. Kouma nou dir, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn fer tou pou kraz sirk. Kan pe kraz idol, pe dir ki laverite finn vini. Kan kikenn pe vinn poz kestion, "O mesaze d'Allah, mo ena lintansion pou al egorz mo zanimo anba tel pie." Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, pou ki sirk pa rerant dan sa umma la ankor, li demann li, "Eski dan sa plas la, ti ena fet parmi bann fet jahiliya? Eski dan sa plas la, ti ena idol parmi bann idol jahiliya?" Kan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn gagn repons satisfezan, ki laba pa ti ena sirk, pa ti ena fet ki pe fer sirk, et cetera, li dir, "Ok, al koup to zanimo laba." E Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, touzour lor lili lamor dan sa dernie zour la, li dir, "Malediksion Allah lor bann Zwif e bann Kretien, bann ki finn pran kabar zot profet, finn fer li vinn masjid." Finn derasinn sa. E Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, apre tou sa zefor la, nou trouv dimoun vini, revinn pou lev sirk. Revinn pou lev sirk. Azordi nou dir, enn de bann pli gran travay, seki dimoun pou panse kapav fer. E kan nou pou fouy enn kabar, nou gagn dimoun ki so lekor intak. La nou pou bizin enn darga la. Parski darga la dan limem se biznes sa. Se biznes sa, pena nanye a fer avek Allah. Pena nanye a fer avek din Allah Rabbul Alamin. Se enn sours larzan sa. E nou, dan enn fason, nou bann dimoun ki rantre mem. E les bann ki deza ladan. Seki pli grav, se bann ki kondann sirk. Se bann ki vinn dir, "E, pale kont sirk, to pou fer divizion." Sa bann la, zot pli pir ki bann ki pe komet sirk dan enn sans. Parski zot pe soutir sa pese la ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn fer boukou zefor pou derasinn li. E ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn konsider bann ki pli pir opre d'Allah Rabbul Alamin, se selwi ki fer enn sunna jahiliya reviv apre ki li finn gagn Lislam. Azordi, ou trouv gran gran kozri fer. Louvertir sipa Abdul Qadir Jilani, louvertir sipa Ghaus Pak, sipa Gharib Nawaz, et cetera. Answit, insit dimoun, pa ekout bann ki dir sirk, pa ekout bann ki dir sirk. Alor sa, se bann dimoun ki finn fer sunna jahiliya reviv. Se bann dimoun ki finn fer sunna jahiliya reviv, e li koupab, e selwi ki res trankil. Li pa, omwin dan so leker, ena degou pou sa, ou koz kont sa, ouswa dan so fami si ena li, li esey fer zefor pou derasinn li, li res trankil e li konn so gravite, ziska enn fason pou dir, e mo anvi gagn leker zot tou, mwa. Mo anvi gagn leker zot tou, mwa, fode pa fer divizion. Li osi, li pou koupab parey. Bann frer, bann ser ki ena iman, nou koz zefor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Eski ou atann ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, a enn moman li dir, non, be tel idol parmi bann idol, les li koumsa, pa koz kont li. Pa koz kont li. Les li. Afin ki bann moushrik Makka nou gagn zot leker, e demin kan nou fini gagn zot leker, nou dir zot sesel sa. Sa se pirman ipokrizi ki nou fer anver bann mizilman, kan nou rod fer zot krwar ki nou tou nou enn sel, e ki shirk pena nanye a fer, ador darga, et cetera, pena nanye a fer avek din Allah subhanahu wa ta'ala, sa dan enn fason koumsi pa enn problem sa roule mem. Donk, enn dimoun ki li konn Lislam, li konn sakrifis de so profet, definitivman bann kiksoz parey li pa pou les ale. Parmi bann frer, bann ser ki ena iman, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn vini, li finn vinn dan enn fason avek enn da'wa pou onor zot tou. Pou onor zot tou. E pou li amenn enn prinsip pou onor tou dimoun, li finn inpoz ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, e anmemtan li finn exiz kan nou pe ador Allah Rabbul Alamin, ena enn prinsip. E sa prinsip la, se prinsip ki Allah Rabbul Alamin limem li finn inpoze, se atraver sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Afin ki dimoun pa krwar ki mwa mo leker bizin atase avek enn tel, mwa si mo donn enn tel tel kiksoz mo pou oke, mwa si mo konn enn tel lezour kiyama li pou vinn koz pou mwa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn kraz tou sa la. Finn fer nou kone ki antan ki enn insan, ki Allah Rabbul Alamin finn kre nou, nou kapav fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, nou pou kapav koz avek Allah Rabbul Alamin, nou kapav sers proteksion avek li, nou kapav sers so ed, nou pa bizin personn kom enn intermedier. Afin ki li kraz sa bann kiksoz la, me touzour kan nou get bann sunna jahiliya ki reviv, konbien dimoun vinn dir ou, ou bizin enn pir, ou bizin enn tel, atraver li ki ou kapav, kouma dir, ki gagn koneksion pli rapid, ki loptik sa la. Gagn koneksion pli rapid avek Allah subhanahu wa ta'ala. E pourtan, Lislam finn vini, finn detrir tou. Lislam finn vini, finn detrir tou. Afin ki nou pa atas nou leker avek dimoun. E finalman, get bases. Kan enn dimoun li dir, mwa mo ena sheikh, e sheikh la finn fini trouve, mwa mo ena marionet anba. Right? Kan li dir ou la fek la, nou pe tann lager lor YouTube, lot la finn demann 42 000 roupi, sa la finn donn 47 000 roupi, tou sa la lor nom sadaqa. Right? Ki fer? Parski, kouma dimoun la li vini, li telman enn gran, kouma dir, sheikh, li nek li get enn kout ou revey, e enn gran problem dan ou lakaz, enn 40 000 roupi. Koumanse la mem. Zis dan enn fason pou tir larzan avek dimoun. E pourtan, Lislam finn vinn pou deras tou sa la, pou dir dimoun, atas ou leker avek Allah. Atas ou leker avek Allah. Me se zis nou ki pa fer zefor, e nou les nou anbobine par sa bann dimoun la ki fer ou krwar ki mwa mo ena enn tel koneksion ki pas par kab soumarinn, al direk kot Ghalib Nawaz pou koze nou. Right? Pena sipa intermedier ant mwa avek li. Mwa mo kapav dan Moris. Ki seki inposib ladan? Si dan Gran Basin finn gagn delo gaz, me ki ena si mo osi dan lamer, mo gagn koneksion direk avek soz, Ghalib Nawaz dan Lenn. Alor, tou sa la vini pou kouyonn dimoun, pou anbet dimoun, e ki Lislam finn vinn pou onor ou. Donk, pa vinn sa bann dimoun ki dan enn fason, nou donn koudme pou viv bann sunna ki jahiliya. E parmi pena bann frer, bann ser ki ena iman, bann kiksoz ki nou trouve aster dan bann masjid. Kan ou rant dan masjid zordi, parfwa si enn dimoun li travers andeor, li poz kestion mem. Latet grate, masjid, diskotek sa. Pa pe kone mem ki ete sa. Pa pe kone mem ki ete sa. Batiman la pe gagn tre masjid, ena dom, ena soz tou, ena minaret, selman pe tann zis sante deor. Pourtan, Allah Rabbul Alamin, get kouma finn blam bann koufar, ar zot relasion avek Haram Makka. Allah subhanahu wa ta'ala li dir, وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية. Bann la zot swalat pre avek Kaaba, li pa ti nanye exsepte tap lame e sifle. Zot swalat otour Kaaba, li pa ti nanye exsepte tap lame e sifle. Azordi, kan koz konsernan mo pou exprim mo lamour pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, wahi ki finn desann, kouma nou kone Allah Rabbul Alamin li dir konsernan so Rasoul, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, وما ينطق عن الهوى إن هو huwa illa wahyun yuha." Li pa koz nanye par so pasion, tou seki li dir se wahi. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn ansegn nou bann fraz ki sinp pou fer so eloz, pou anvway salat lor li, pou anvway salam lor li, e li finn fer nou kone ki Daroud Ibrahim se sa ki pli meyer. Azordi, pou vreman montre bann gratitude Rasoul, bizin sante. Si ou konn sante, koumadir ou finn pran seki sipa Kishore finn fer, pa kone ki bann sante ankor ki ena ki renome dan Lenn, kan ou pran so bann ler, ou sanz li, ou met enn tipe profet ladan, lerla ki ou apel enn dimoun ki vreman ou konn fer eloz pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ou limit ou avek Daroud Ibrahim, sa wahabi sa. Sa wahabi sa. Sa se wahi sa, pa wahabi sa. Sa se Allah Rabbul Alamin finn desann e li finn ansegn so Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou ki nou pran bann kiksoz parey, se sa daroud la ki anverite li koste nou pli pre avek Allah Rabbul Alamin. Donk, bann frer, bann ser ki dan liman, vinn bann dimoun ki donn koudme pou touy bann sunna jahiliya. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer kone ki pli pir kot Allah Rabbul Alamin, se selwi ki fer bann sunna jahiliya reviv. Fer bann sunna jahiliya reviv, sa se nou pas par kom bann pli move dimoun opre d'Allah Rabbul Alamin. أقول هذا القول وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Bann frer, bann ser ki dan liman, le hadith kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li koz konsernan trwa kategori dimoun ki pli move dan regar Allah subhanahu wa ta'ala. Nou finn pran kategori dimoun ki vinn enn obstak dan ibadat Allah. Bann dimoun ki anbelir foste, bann dimoun ki rod bann sunna jahiliya fer li reviv. Sa se bann dimoun ki pli pir opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. E dan sa hadith, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li koz konsernan enn lot group ankor, ki ena relasion avek ibadat Allah, me se bann dimoun ki vinn enn obstak dan bann plas dan lekel ki fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Se pou sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan li koz konsernan pli pir parmi bann dimoun, li finn dir parmi ladan, selwi ki fer dezord dan Haram. E Haram isi pe fer referans a Haram Makka. Parski pe fer referans a Haram Makka definitivman, parski se sa mem plas ki pli sakre ki ena dan sa lemond la. E bann ulama rahimahumullah zot dir, sa finn pran sa kom lexanp, parski se sa mem plas ki pli ot, ki pli sakre ki ena, me li rant dan tou plas kot nou fer ibadat Allah Rabbul Alamin. Selwi ki vinn fer dezord, selwi ki vinn fer vilin, li pli pir opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Bann frer, bann ser ki dan liman, parfwa, zorey fer kontan, kan koz sipa Berelwi, kan koz sipa Naat, kan koz amour Nabi, et cetera. Me Allah Rabbul Alamin finn demann nou pou nou zis, pou ena lazistis dan nou, sirtou kan nou pe koz konsernan so din. Nou pa kapav ferm lizie lor bann erer ki sertin finn fer, mem ki li dir li tawhid. Petet 2 an, 3 an de sela, konbien parmi nou, koumadir, ti pe swete ki sa personn ki pa finn resi rant dan Masjid An-Nabawi pou eklat li, si zis li ti kapav rantre? E sa, pena dout ki Allah Rabbul Alamin finn konsider bann dimoun ki fer dezord dan bann plas dan lekel ki fer ibadat Allah Rabbul Alamin kom bann dimoun ki pli pir ki ena. Kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir dan sa hadith la. Donk, parey kouma fer sunna jahiliya reviv, e fer bann sunna ki finn mor dan lepok jahiliya, bann pir sunna ki ena, reviv, nou vinn pli move dimoun. De lamem fason, bann dimoun ki vinn bann obstak dan bann plas kot fer ibadat Allah Rabbul Alamin, pou ki bann la fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, bann la osi parey, zot pli pir opre d'Allah Rabbul Alamin, e bann ki siport zot, se bann dimoun ki anverite, zot pir osi opre Allah Rabbul Alamin. Nou get enn tipe dan nou bann masjid dan Moris bien souvan. Si zis koumadir enn dimoun li vini, li fristre, sipa imam pa'nn pran li kont, sipa mutawali pa'nn pran li kont, alor nou vinn sa dimoun, koumadir parfwa, nou insit li met nou salie, fer dezord dan masjid. Fer dezord dan masjid. Parfwa, kan get masjid, se masjid, koumadir, li finn vinn enn plas ki pli pir ki ena lor palab. pli pir ki ena dan problem. E nou kapav dir, nou, nou finn temwagn dan sa batiman la isi, dan sa masjid la isi, enn de bann pli pir kiksoz ki traverse dan listwar dan enn masjid. Kot dimoun vini zoure, kot dimoun vini montre ledwa doner, kot dimoun vini fer enn komanter ki initil. E Allah Rabbul Alamin, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn menas nou, finn fer nou pran kont ki pli pir parmi bann dimoun, se bann ki fer dezord dan bann plas dan lekel ki fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. E konbien lor Facebook finn dir, li bon, samem ti bizin arive, samem ki ti bizin ena. Alor, pran kont bann kiksoz parey, bann frer, bann ser ki ena iman, kan pli pir opre de Allah Rabbul Alamin, se selwi ki vinn fer dezord dan plas dan lekel kot fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, e plas dan lekel ki ena pli boukou ibadat, pena dout, se masjid. Se pa devan enn laboutik, se pa andeor, se pa dan bann kios, me plas dan lekel kot ena pli boukou ibadat Allah Rabbul Alamin, se li trouv dan masjid. Alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou pran kont kisannla le pli pir parmi bann dimoun. E trwaziem kategori dan sa hadis la, an bref, se selwi ki kontan pou touy mizilman. Se selwi ki kontan pou touy bann mizilman. Selwi ki li kontan pou touy dimoun, li fer disan mizilman vinn halal, e ki Allah Rabbul Alamin pa finn fer disan mizilman vinn halal, eksepte pou trwa rezon. Selwi ki li finn komet enn mert limem, touy li, parski Lislam finn vinn avek enn lazistis ki ekitab, e osi pou pena dezord lor later. Zordi li touye, demin kan li sorti dan prizon, mwa mo touy li. Finalman, li kontign lager limem koumsa. Donk, Lislam finn aret sa lamem, finn dir si arive, li finn fer enn fami soufer par touy enn manm laba, li osi parey, li pena drwa viv, touy li. Pou move ki ena dan li, e pou dezord ki li kapav fer. Deziem, selwi ki li finn fini marye, li komet zina. Selwi ki finn fini marye, li komet zina, parski li deza marye, li pena okenn itilite pou komet zina. E trwaziem, se selwi ki, apre ki li finn rant dan Lislam, li finn fer ridda. Li finn rant dan Lislam, li finn renons Lislam, li finn ale, touy li pou so move ki li kapav fer din Allah subhanahu wa ta'ala. Apar sa, Allah Rabbul Alamin pa finn donn okenn rezon pou touy enn mizilman. Apar sa, Allah Rabbul Alamin pa finn donn okenn rezon pou touy enn dimoun, pou touy enn mizilman. E Lislam finn vinn kom enn din ki pa sem terer lor later. Lislam enn din ki bien organize. Lislam pa kontan dezord. Me Allah subhanahu wa ta'ala, kom par exanp, li dir, "ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها." Pa fer dezord lor later apre ki later finn fini, parski finn fini redrese, finn fini met lord. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou ena sa lord la, li finn mem dir, selwi ki touy enn muahid. Enn muahid, se enn kafir ki pe viv parmi bann mizilman, ki mizilman finn donn li lotorite pou viv, ki mizilman finn otoriz li pou viv parmi nou, selwi ki touy li, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, li pa pou gagn mem parfin Jannah. Mem parfin Jannah, li pa pou gagn. Imazinn ki kalite grav, pa pe koz touy enn mizilman la, pe koz enn kafir ki pe viv parmi mizilman e ki lotorite finn permet li pou viv. Selwi ki touy li, li pa pou gagn mem parfin Jannah. Bann frer, bann ser ki ena iman, les bann ki touye. Poz ou mem kestion aster, kan ou pe siport Daesh, kan ou pe siport sipa bann ki swadizan ena disan jihad, ki ou pe trouv ou? Ou pe trouv ou ena rezon bazan sa hadis la? Ou pe trouv ou ena rezon bazan sa hadis la? Al demann bann la kifer zot pe touye. Non, be mwa mo Daesh, li Front Nusra, o sa, samem tou. Finn dir la ilaha illallah, pa mo problem sa. Enn fwa, si ti anvi viv an sekirite, pa la ilaha illallah ki konte. Seki pli konte parmi nou, se dan ki bor li ete. Daesh, ouswa li trouv dan Front Nusra. Se samem jihad ki zordi finn prezant ou. Akoz enn koufar, kan li get sa, ki li finn fer? Li finn, kouma dir, tir so ledo. Li dir, aster manz pistas, get sinema. Manz pistas, get sinema. E pourtan, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer march devan li enn personn ki dan jihad, ki lev so lepe avek enn kafir. E sa kafir la, kan li finn trouv lepe devan li, li dir, "La ilaha illallah." Rasoulullah sallallahu, sa sahabi la, malgre sa, li fons sa lepe la. Li pik li, li touy li. Kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn aprann sa, li pa finn les sahaba la mem koze. Kan sahaba la finn dir, "O Mesaze d'Allah, lafreyer ki finn fer li dir sa?" Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, "Ki to pou fer avek so la ilaha illallah lezour qiyama? Ki to pou fer avek so la ilaha illallah lezour qiyama?" Bann siporter Daesh, zis nou demann enn sel kestion. Ki nou pou fer avek tou sa la ilaha illallah la le zour qiyama? Kan nou pou dir avek Allah Rabbul Alamin, me nou ti pe siport bann la. Nou pa ti al lager, nou pe siporte, nou, me sa zot rafront, parski nou leve zis nou. Right? Sa nou pa dir? Eski sa nou pa dir? Donk, kone sipor osi kisannla ki pe done. E pa oubliye, selwi ki li touy enn mizilman, li et konsidere kom bann ki pli pir opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, sa se trwa hadith, dan trwa dimoun ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer nou kone ki zot pli pir, bien li konsern ibadat, enn se ibadat direkteman, enn li konsern plas dan lekel pou nou fer ibadat, e pa oubliye fer bann sunna jahiliya reviv, koumsi nou vinn bann dimoun ki ingra, nou dir, "Eh, leprofet finn fer zefor li, li finn gagn bate, li finn soufer, li finn plere, ki pa fer mo gagn, les li." Nou, nou dan nou zenerasion, nou les li, les tonbe. Pa vinn defann seki li finn aplike kom sunna. Pa vinn defann seki li finn dir, sa se Lislam. Pa nou problem. Enn fwa, pa get nou, kouma dir, lor lari. Nou pe fer boukou. Sa ki pli inportan. Lor ki pavyon la ilaha illallah finn inprime, ki kouler li ete, pa mo problem sa. Kouler nwar, marse mem. Kanmem kouler ver, li oke mem. Kouler rouz, li oke mem. Kouler maron, li korek mem. Enn fwa ena la ilaha illallah dan nou ti bout latwal, sa enn tou. Samem Lislam finn vini azordi. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn konsider nou kom bann pli pir si nou kontign parey. Donk, bann frer, bann ser ki dan iman, nou terminn par nou dir, Lislam li tro ser pou nou. Lislam li dinn Allah Rabbul Alamin. Si nou trouv nou pa pe, inshallah Rabbul Alamin, nou pe partisip pou ki nou defann sa dinn la. Nou pe partisip dan aprann sa dinn la. Nou parmi bann ki pe pratik sa dinn la. Pran li kom enn loner ki Allah Rabbul Alamin finn swazir nou. Par kont, si mo trouv mwa koumsi be, les li koze, pa enn problem sa, ki pou dir. Right? Mwa, sa pa konsern mwa. Enn fwa kouma dir, mwa, mo mizilman, mo gagn traka enn tipe. Lislam, sa enn tou. Kouma mo gagn traka, pa enn problem pou mwa. Fer atansion ki Allah Rabbul Alamin finn priv ou di bien. Fer atansion ki Allah Rabbul Alamin finn priv ou di bien, e nou dir enn sel refleksion. E demann oumem sa kestion la, pou prop di bien, eski Allah Rabbul Alamin ena bezwin de mwa? Ou sa se mwa ki bizin la? Si ou trouv ki Allah Rabbul Alamin ena bezwin de ou, nou dir ou bonn sans, kontigne. Me par kont, si ou trouve ki ou bizin la, fer zefor pou montre ki vreman ou bizin Allah subhanahu wa ta'ala, par viv dan dinn Allah subhanahu wa ta'ala, par defann sa dinn la e par pratik sa dinn la, e pa oubliye deryer sa dinn la, finn ena larm Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Finn ena disan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Finn ena lemosion Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Finn ena soufrans Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ou gete ant li lakel ki pou onore. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so larm, so soufrans, ouswa pou fer dimoun kontign kontan, kontign fer zot kriye, kontign fer zot plezir, ki Allah Rabbul Alamin fer nou swazir dan ki bato nou pou rantre, e nou sipliy Allah Rabbul Alamin ki li pa detourn nou leker, apre ki li finn fer nou konn laverite. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.